Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩ watinda nesa. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wa kana wa matukũ 18 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2024. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda ayũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ve maũndũ kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na aa nĩ amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Masukulu Emali na Kibwezi Makueni kũvingwa nĩ muutĩa wa maandamano, ũtandĩthya na ũkui ũikũnĩka. Mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya easya nĩvatonyeka amwe ma ateti nĩmeũkwata mbau maandamano. Mũneeni wa silikalĩ asya maandamano nĩmaisye silikalĩ bilioni 6 kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya mayenda maendee. Na ngavana Mutula Kilonzo Junior easya Raila atũmĩaa Kalonzo na aimũvũthya, easya kĩĩ nĩkyonekie ĩyoo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, kalivu nĩ kenda tũkũmanyĩthye kwa mũthenya wa kelĩ nthĩnĩ wa ilungu ya kyumwa kĩmwe, maũndũ ma kĩsomo isionĩ imwe sya kaũntĩ ya Makueni nĩmatambaĩka kumana na wia wa amanyĩw'a kũvithũkĩwa ĩvindanĩ ya maandamano ma amũika ma Gen Z ala syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Sukulunĩ sya silikalĩ na sya kĩmbene isionĩ sya Kibwezi syatinda syĩ mbinge wa kana ũũ alimũ maisesea amanyĩw'a kumana na ũvũngũ wa mũuo ũla ũnakũsĩĩwe ĩkinya wa sukulunĩ ĩmwe, sukulunĩ wa Emali, kana mũsyĩnĩ wa Emali na mawĩthyũlũko make, vala navo atandĩthya mĩsyĩnĩ ĩĩ ĩlĩ makwata ũkũno ĩtina wa viasala syoo kũtinda syĩkĩĩtwe ivulĩ kwa mũthenya wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Maũndũ ma ũkui namo mainatiwa ĩtina, vala ũkui lelũnĩ wa Mombasa Road watambaĩka kwa mbee wa masaa 5 mũsyĩnĩ wa Emali ĩtina wa andamani kũvinga lelũ ũsu kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ. Ken. Nĩ nza wa ngeti ya sukulu wa mũsingi wa kũsoma na kwĩnũka wa Kibwezi Township, ũla wĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Sukulu ũla wĩ mita kauta kuma vala imwana ilĩ inakomanie na kĩkw'ũ kya kwĩsĩla isasi sya maovisa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ. Amanyĩw'a ma sukulu ũũ, ala melaũkĩte ta tene mwendonĩ wa saa 12 kwakyanĩ kũthi kũkwata kĩsomo, maitũngwa mĩsyĩnĩ kumana na wia wa maandamano ala meĩvanĩwa mũsyĩnĩ ũũ wa kana ũũ. Ĩkinya ĩla kũũsĩwa nthĩnĩ wa masukulu onthe ma silikalĩ na ma kĩmbene ala me Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make, vala ĩkinya yĩĩ ĩtanatia ĩtina viasala. Vala atandĩthya ma soko matanavingũa viasala syoo maikĩvithũkĩwa na kũywa ĩvindanĩ ya maandamano. Wia ũũ wa alimũ na atandĩthya ndwĩ wa mana ĩtina wa nzeve ya maandamano kwambĩĩsya ũkũsĩwa mwendonĩ wa saa 5 sokonĩ ũũ wa Kibwezi, vala amũika mambĩĩsye kũkwata taili lelũnĩ na kũvinga na mavia malelũ onthe ma kũlika na kumaala mũsyĩ wa Kibwezi na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui. Ĩtambya ĩla ũthothoie maovisa ma volisi kwĩyumĩlya kũmasima kwa mũuo na maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui masyokethya ta kawaida mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ĩkinya ta yĩĩ ya kũvingwa kwa masukulu nĩ ya kũsĩwa mũsyĩnĩ wa Emali, vala amwe ma masukulu matinda me mavinge kũsesea amanyĩw'a kũvithũkĩwa ĩvindanĩ ya maandamano. Maandamano ala makũsĩĩa maovisa ma volisi matinda kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a andamani ala mevingĩte lelũ wa Mombasa Road kuma kwakyanĩ na kũthothea viasala sya soko wa Emali syĩkĩwe ivulĩ kwakyanĩ oku kumana na wia wa kũvithũkĩwa. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kya ngusanĩsyo katĩ wa volisi na andamani aa, mũandamani ũmwe wathwa kw'okonĩ nĩ volisi na ĩloli yĩmwe ya trailer yavĩvw'a nĩ andamani aa. O na ũu wĩ o vo, maũndũ ma ũkui nĩmasyokewa ta kawaida mũsyĩnĩ wa Emali na lelũnĩ wa Mombasa Road masaanĩ ma ĩa mawĩoo ĩtina wa maovisa ma volisi kũsinda vinya andamani aa. Kĩĩ kĩkwa kavindanĩ kala ũla ũkwatĩĩe ta Inspector General wa volisi Douglas Kanja kũkũna mũngũ maandamano mũsyĩnĩ wa Nairobi na mawĩthyũlũlũko make. Aiweta maovisa make ma volisi mai na ũtonyi wa kũsesea ene nthĩ kumana na mbũlĩli ila ikwetye kũlikĩla maandamano ma Gen Z na kwambĩĩsya kũya viasala nĩsyatandĩthya na kwananga malĩ. Maandamano ala kũvikĩa oyu matiĩte andũ mbee wa 50 me akw'ũ, angĩ mbee wa 700 me na maũmĩsye na angĩ kauta mateketwe nyara kana abduction. Vala kaunti ya Makueni yandĩkĩthĩtye maingĩ vandũ elĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na maandamano aa, maandamano ala ene nthĩ meweta nĩmakwĩtye ũthũkũmi mwĩthĩanu kuma kũla kwĩ ũtongoi wa President William Ruto. Ukiona kijana akiandamana kwa barabara bila kuogopa askari, amefika mwisho. Viongozi walituahidi vitu mingi sana, lakini ile walituahidi, wao wakienda wakishiba, wanarudi tena, wanaanza kututapikia na kutuambia mambo ambayo hayastahili kabisa. Maandamano haizuiwi na polisi. Maandamano inaweza malizwa na rais wetu kusikiza chenye vijana wanasema. Juu sisi chenye tunasema ni chenye tunaona mbele, si hapa na si leo. Tunataka maisha mazuri, kukuwe na kazi na vitu ziteremke bei. Ile pesa kidogo unapata, si ya kukula peke yake. Uko na pesa mpaka ya kufanya kitu kingine. Sasa hii tunakula tu, na ukitafuta pesa ni ya kukula, hata kuvaa tumeacha kuvaa nguo mpya. Ni kukula, hata kupeleka mtoto shule huwezi lipa fees, na fee imepanda. Utaua watu wangapi ndio ukweli upatikane? Viongozi wajaribu kuwajibika na waepushe. Viongozi wenyewe ndio wataepusha hii maandamano. Wasipowajibikia hawa vijana, hawa maandamano yatazidi na yatazidi na yatazidi. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwaweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa na amwe ma ateti meũkwata mbau maandamano ala methĩĩtwe maitwaiwa vaa Kenya. Kawaya easya kana maandamano ala maendee oyu nĩmakwete wanangĩko na kwenda kũalyũla silikalĩ. Ayĩelesya kana maendeea nthĩ ya Kenya nĩkwenda kũkũnĩka mũno kĩũkwati. Dan. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala eelesya kana maandamano ala maendee kũtwaĩwa kwa oyu nĩvatonyeka maketha malikĩlwe nĩ andũ ma kĩũteti ala maendee na ũnenga amũika ilovia nĩ kenda matwaĩsye maandamano asu. Ndaelesya kana maandamano ala matwaĩw'e maĩ ma ũleana na mũtalatala wa Finance Bill, ĩndĩ yu maandamano ala maendee na ũtwaĩw'a mai na kĩeleelo. Syĩndũ ii mũnoonie kũu ti syĩndũ sya kawaida, na nĩenda mwĩthwa mwĩsĩ, ve nthĩ syaatata, no ũmũnthĩ syĩ na thĩna ũtaoneka. Nĩenda ketha nĩmũatĩĩaa mũkew'a Sudan na kaũ ũla wĩ kw'o, nĩmũatĩĩaa mũkew'a Somalia kaũ ũla wĩ kw'o, nĩmũatĩĩaa mũkew'a Congo, nĩmũatĩĩaa mũkew'a so many other places. Na yu nĩenda mwĩthwa mwĩsĩ kana it was never about anything really. Yani, twĩawa mgala muue, lakini haki yake umpe. Nũndũ ũmũnthĩ ve andũ ala meenda kũ criticize President Ruto ta a useless person, ta mũndũ te ũndũ waaĩka. Nĩmwenda mwĩwe mũsumbĩ nda ũndũ ũkwĩka, nũndũ ve andũ meenda kwosa silikalĩ through back door. Na andũ asu meenda sukulu manoosie maasya nĩ finance bill. Mũsumbĩ ooka amĩvalũkya yonthe, nginya ithyĩ ambunge tũimyenda. Nginya nyie nesa ũvaasya nũngoseie kũmĩvalũkya, nũndũ nĩnĩsĩ vata wayo kwa imwana sitũ, ũndũ syaĩle ũkwata mawĩa. Lakini amĩvalũkya, na ĩla namĩvalũkilye, kenda mũmanya ndĩnaĩ finance bill. Ũmũnthĩ ve maandamano maendee. Nĩenda ũmũkũlya ĩ ma kyaũ? Ala maendee ĩ ma kyaũ? Nũndũ yaĩ ĩũlũ wa finance bill, na finance bill nĩyavalũkilw'e. Na kwanza ũnaasya ndeenda ĩrivaisiwa, enda yĩkw'etheka yonthe, na yekw'etheka. So what is this maandamano about? Mean that there is more than what we are seeing. Na andũ ala meenda ũtũmĩa back doors kwenda ũvalũkya Kenya, mamanya we are part and parcel of it. We nũkwona wĩ na mbesa mbingĩ, lakini Kenya ĩkethwa ĩte yĩ restless. So it is a very delicate matter. Nobody is safe when Kenya is not safe. We must all agree that we must do whatever is practically possible to ensure that Kenya remains a peaceful country. Kĩtuminĩ kyu nĩwaelesya kana ethĩwa maandamano asu nĩmeũtwaĩw'a, nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkakũnĩka mũno kĩũkwati. Is that the Kenya you want? Ĩtethya ata nginya Gen Z? Because when you destroy your country, is it not the same Gen Zs who are going to suffer most because they are here to stay more? Yu ĩla roadblock syeekĩwa ĩ, na yambĩĩa nginya biashara ĩivungwa, ĩkĩte kwĩthĩwa yu mũthenya in a week, ve mũthenya ũmwe kana ĩlĩ tũkwasya ya biashara, yo yatethya o kweli. Na yu nyie nĩ nũvany'e kweli. Ũngĩ ndaelesya kana kumana na mũtalatala wa finance bill ũnavalũkile, aema ũkwata maendeeo maingĩ wasyaanĩw'a nũndũ nesa etha ndĩkwata mũtalatala ũsu wavĩtũkĩthw'a. Ve syĩndũ imwe tũthaũkaa nasyo, ekai nĩmũtavye. Saa ingĩ nĩtwendaa kwĩkĩa ngũĩ vandũ ĩtatonyeka. Ve syĩndũ ii tũneekie na siasa ii na ikw'o sya finance bill. But nenda ũmũtavya twasyoke tina myaka mbee wa ĩtatũ backwards. And for small, small issues, tina ineenanĩw'a na ikasolviwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, syĩndũ ila nthũku ikavetangwa kando, ila nzeo ikaretainiwa. Now we have put aside everything including syĩndũ ila nzeo. And now the question is, yo nũũ witũ watekie time o vanini ambomana kyo kyaũ kĩĩ kĩũneenanĩw'a? Because ĩsu vavikie vandũ ngona simũ mbingĩ, messages ngũtũmĩwa. Ndiwa reject, reject. Na nĩwa reject finance bill. Ũne wambĩa reject, ndimũkũlya nĩkĩ. Aimbĩa we just reject. Nĩmũkũlya ĩ, na ũmanya kana kĩ ũmbĩa ũ reject nĩkyo kĩ mbesa sya andũ ala akũũ tũnoosie last year, andũ 10,000, reject. Nũũmanya kana kĩ ĩla mũnonie alimũ ma JSS mai strike, mayasya maandĩkwe permanent and pensionable. Nĩwĩsĩ mũvango ũsu wĩ vaa yu ũmbĩa nĩ reject. Just reject. You know, najaribu kuelezea andũ, nĩmwĩsĩ kana kĩla constituency ya Kenya, nũndũ nyie nĩũngamĩte sitima kwĩsĩla kwa ũtethyo wa mũsumbĩ, nĩnamĩallocatĩte milioni 50 kĩla constituency in Kenya. Right now it is zero. It is zero. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nguthu ĩmwe ya amũika vamwe na aatĩĩi ma ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ya Wiper Foot Soldiers, nĩyamwenda mũtongoi wa ODM Raila Odinga anenge ndaĩa mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na ailika silikalĩnĩ ateũlasimĩthya atongoi ala angĩ ma Azimio kũmũatĩĩa kya vinya. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũthenya ũmwe ĩtina wa Kalonzo kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli ũmbanonĩ wa ayumbe na atongoi ma Azimio, ĩkundi yĩĩ nĩyaweta mũndũ w'onthe ũvanĩe kũkwatana na silikalĩ nĩ mũmaitha wa mwene nthĩ, na Kalonzo aũngamĩte na wasya wa mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. During the demonstrations. Nduthĩ ii sya kwĩ ĩo nĩsyaumanwa vanene nĩ amũika aa ala maweta nĩ kĩndũ kĩnaĩ kĩvangĩthye, kĩneesĩkĩe na kĩnaĩ na kĩeleelo kya kũũmĩsya mũtongoi wa Wiper. Nĩmaweta yu ĩvinda nĩĩvikie ya Raila ethĩwa enda ũlika silikalĩnĩ athi ateũsukumĩĩsya andũ kwĩsĩla nduthĩ mamũatĩĩe. Jana ile mambo ilitokea pale Oginga Odinga Foundation, tuliona ni dhahiri ya kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akitubeba wana sana, sisi wana Wiper na sisi kama watu wa Azimio. Nĩ kĩndũ kĩ na aibu mũno, na kũlilikana ĩvinda ĩla twĩthĩĩtwe tũtembete na Raila kwa ĩvinda yĩasa mũno, aitũma ngũni sisi ambush party leader Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kĩndũ kĩ na aibu nthũku mũno, na nĩtwaĩle ũkĩ condemn ta youth ya Nairobi ya Wiper, kana kĩndũ ta kĩu kĩyaĩle kũ happen kwa leader yoyote, na kĩkasyokewe ĩngĩ. Twĩenda kũkwĩa atĩlĩlĩ Raila, enough is enough. Thi ũkose kĩla ũkwosa kyaku kũla kwĩ government, nũndũ ndwĩsukumĩĩa Stephen Kalonzo Musyoka kwosa mbesa kana kwĩthĩe political conman nũndũ wa biashara ĩla wendeesye. So, twĩtavye Raila na andũ make, ti mũendeesye kĩikamũtethya. Na no ũndũ ũthũku mũno mũndũ ambaye naku for over 15 years ya kũ support, ayu wendi o kũmwĩvitha ũkũne kyengo ũlike silikalĩnĩ wĩ weka. That is very wrong. Na tũmũtavye kana yu ithyĩ tũũngama na mũnene witũ Kalonzo, na tũũngama na the majority of Kenyans who are suffering. Andũ ala mena thĩna mwingĩ vyũ mekwasya tax yĩ ĩũlũ, andũ ala mekwasya maisha nĩmambatie, ona syana sikũsoma, biashara nĩsikũvingwa. Twasye mũnene witũ Kalonzo Musyoka ũngama vu katĩkatĩ. Na ũyũngama na andũ ala mekwasya kana silikalĩ ĩno nĩ nthũku nũndũ nĩ nthũku. Nĩmaweta vai ngwonanany'a wĩ na maana ũla Raila ũkwenda ũtwaĩĩsya na silikalĩ, ateo ĩĩ nĩ nzĩa ya kũlika silikalĩnĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina, o ta ũndũ wamanyĩie kwĩka silikalĩnĩ ila ingĩ syonthe mbĩtu, vala mamũweta Raila kwĩthĩwa mũlũsani. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM, sisi kama wana Wiper na sisi kama wanarika, we are not boarding. Nĩtwĩsĩ kana dialogue ĩno ĩkũneenewa ti dialogue per se, lakini andũ meenda ũlika silikalĩnĩ through the back door. Nĩtũ experience kĩndũ kyu ĩvinda ya handshake ya Uhuru. Raila evitha athi mũongo wa ĩtina alika silikalĩnĩ. Oyu enda force the other principals sya Azimio syama ila ta sya Azimio malike silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Kĩndũ kĩla tũũleana nakyo vyũ. Kalonzo aũngamĩte na mũika wa Kenya, na Kalonzo aũngamĩte na the majority ya Kenyans ala mekwasya ata, measya atĩĩ kana silikalĩ ĩno yĩvo nĩvinyĩĩe mwene nthĩ. Silikalĩ ĩno yĩvo kĩla yathanie nĩ kya ũvũngũ. Silikalĩ ĩno yĩvo ndĩũ live to the life ĩla yatavĩtye mwene nthĩ kana menda ũseũvya maisha, maisha mathee, andũ mekale maisha maseo. Amũika na ala me ĩkundinĩ ya Wiper Foot Soldiers meweta Kalonzo ena mwanya wa kũseũvya silikalĩ yake kulanĩ syũkĩte sya mwaka wa 2027, na kwoou ĩvinda nĩyũkĩte amwĩnũkye Ruto kĩkũngũnĩ kĩĩ kyũkĩte kya ũsumbĩ. Na twĩ mũnene witũ party leader Kalonzo wa Musyoka, twĩ ĩtina wake vyũ ta andũ ma Kenya, ta amũika ma Kenya. Aũngame vuvu, dialogue ĩsu ĩkwĩtwa nĩ andũ maenda ũlika silikalĩnĩ. Na kwalika silikalĩ nĩtwathela. Nũndũ nĩtwĩsĩ silikalĩ ĩla yũkĩte tũkaseũvya silikalĩ yitũ, twĩenda ũlikĩla silikalĩ mũomo ĩtina, vala twĩsĩ tũikakwata kĩla kĩnene kitũ. Meweta kwa Raila kwasya ũsumbĩ mavinda atano, nĩwaĩle kwĩtũla mũtĩ we mwene mbee, nĩkwĩthĩwa ndanengaa ndaĩa ala maũngama nake maũnyuvaninĩ asu, vala makathĩĩe ĩtambya ya Kalonzo kũũngama na mũika wa Gen Z, maiweta mũteti w'onthe ũkũkwata mbau silikalĩ nĩ mũmaitha wa mwene nthĩ. We are ready to take this seat ya presidency come 2027, and we are not going back. We are saying enough is enough. Mtu yeyote yule mwenye anajiunga na serikali ya Kenya Kwisha ni adui kwa Wakenya. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anapigwa kwa sababu amesimama na chenye Gen Zs wanasema. Na tunaambia Kalonzo Musyoka, usijaribu, usithubutu kwenda kwa hiyo primitive dialogue. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Benjamin Mwaka metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ, nĩthi asu tũkĩte. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩana. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo komatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo komatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota. Ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Nthĩ ya Kenya yĩ mbũsĩ ila itang'alaa kĩw'ũ na inengae ene nthĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Wĩ vo ũsĩ wa Athi. Ũsĩ wa Athi wĩ masyĩtwa kĩvathũkany'o kũlingana na vala wĩsĩlĩte. Ũsĩ wa Athi now'o wĩtawa Galana River, ũkasyoka ĩngĩ ũketwa Sabaki River. Ũsĩ wa Athi wĩ na ũasa wa kĩlomita 390, ũkwete kana ũkavĩte kĩsio kya 70,000 square kilometres. Wambĩĩe Gatamaĩo ta Athi na ũilika ũkanganĩ kauntinĩ ya Taita Taveta ũlikĩte kana wĩtawa Sabaki. Wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ũiĩ wa Kapote na ũiĩ wa Athi. Vakuvĩ na Thika nũseũvĩtye 14 Falls, ngalĩko ya ĩtheo ya mũtiũko kana ya mĩtiũko ya Yatta. Ĩvindanĩ ya mbua, ũsĩ ũũ nũlikaa kana walika kĩw'ũ wĩthwaa na ũliku wa mita 10 kana futi 33. Ũsĩ ũũ wĩsĩlĩte kauntinĩ mbingĩ, na mũno mũno kauntinĩ sya Ũkamba, yĩvo kaunti ya Kiambu, Masaku, Kitui, Makueni, Taita Taveta, na ĩndĩ mũthya ũkalika ũkanganĩ. Akenya aingĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kwa kũnyw'a na kũnĩthya mĩmea yoo vamwe na kũnĩthya indo syoo. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. A medical career starts with finding the program that best fits your passion. Our main objective is to offer transformative and relevant medical and health sciences courses. That's the truth. A good medical college will do what all medical schools should do: prepare their students for treating patients. A great one will encourage the positive relationships necessary for treating patients in a global world. We are producing quality graduates to serve Kenya and Africa. As a student in Imperial College, I enjoy several benefits, such as using the advanced school library, which has several course books that are required in the field of medicine. That's exactly what you will find here at Imperial College of Medical and Health Sciences. We guarantee you will enjoy your stay here. Commitment to professional excellence is what you will find here. No chancing. We want the best for our students so that they can seamlessly transition to the medical professional industry and thrive. Imperial College of Medical and Health Sciences is the best medical college in town. Join us and enjoy the best. September intake is ongoing. Welcome on board. For more information on our programs, please call us on 0719 223 223 or write to us via admissions@icmhs.co.ke or log on to www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Mũno mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaumanĩa kĩko kya mbũlĩli kwananga ũmbano mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩkumasya ũneeni. Mutula easya kana Raila na kyama kĩĩ kya ODM methĩĩtwe maitũmĩa Kalonzo na kũmwony'a kĩvũthya vala waweta kana kĩko kya mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ wonany'o mũtheu kana maitambũaa Kalonzo. Caleb. Aineenea kũya Mbooni kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka ya maendeeo isionĩ isu, Ngavana Mutula nĩwenda kyama kya ODM kĩla kĩũwetwa takyo kĩtina wa mbũlĩli ila inavithũkĩie na kũvalany'a ũmbano wa atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kavindanĩ kala mananeenaa na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Tũlĩmanĩ, Honourable Kyalo Mumo. It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Na si tafadhali. Hata ndoa watu, kwani ni lazima? Hakuna wewe. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi tatu. Sasa mnatuonyesha madharau. Hii. Nyinyi mna mawe, kwani sisi hatujui mambo ingine? Tuko na nyuki, tunatumia nyuki nyinyi. Mendie ũvũthya Kalonzo. Kĩndũ kyu twenda ũkĩumanĩa mũno vyũ. Washindwe katika jina la Yesu. Kalonzo newe kyaũ? Nĩwe twene, nĩwe twĩsĩ, na nowe maĩtĩkĩlĩte. Ndio baba yetu. Kwa hivyo apewe heshima. Ngavana Mutula aweta kana kĩko kĩĩ kyonanisye kĩvũthya kĩnene mũno kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, kũu ayĩkinyĩa kana vai nzĩa o na ĩmwe mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Amolo Odinga esa kũlasimĩthya Kalonzo kwĩtĩkĩla ũneenany'a na President Ruto. Yu kemwa nĩ ngũlyo nĩmwĩa aekane amo. Ĩndĩ twĩtindĩe ũndũ ũmwe ĩndĩ. Raila ndetũlasimĩthya twĩke ũndũ tũte. Enda ũlikana na Ruto, malikane na ĩtũtie ithi. Mathi kũla makathi, mavalũke, mavalũke maende. Kalonzo ndelasimĩthwa eke kĩndũ kĩla ũte. Presidential candidate akuiwe ivĩla nĩ ng'endilĩ, mokĩle ivĩla na maimũlũngya. It is extremely unfortunate. Mutula nĩwamũkathĩa Kalonzo aimũweta ta we ndongoi ĩla ĩtonya kũmĩtongoesya nthĩ ya Kenya ũndũ vaĩlĩte, ayumbũla kana ĩvinda ya kũmũsiĩĩa yu nĩ ĩvĩtũku. Kĩndũ kĩla kĩũya andũ nĩ katiba kala katiwe Mutula, mamũaie, patiwa katiba, ũtavĩndwa ũndũ mũkũna. Uhuru ndanatatie. Oovie aũme vala ve woo. Meona kĩndũ kĩta kyosawa na kaũ. Uhuru ĩkĩmũemie, Ruto nĩkĩmũemie. Mũndũ ũla ũkatonya katiba ku etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ngavana ethĩwa akĩvingũa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo Mbooni, wĩvo mũradi wa kĩw'ũ wa Mũlĩma, na ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩĩ athuthya amũika kũkumbatĩlya nĩma ya kaawa. Kĩw'ũ kya Mũlĩma, water treatment. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra easya kana maandamano ala maendee kũtwaĩw'a nĩ amũika ma Gen Z nĩmaĩsye silikalĩ silingi bilioni 6 kũvika vau. Ayasya kana kwĩanana na mũvĩa wa ũkolany'a wa koti vaa Kenya, KRA, maandamano aa maendeea nĩmekũete ũkũno mũnene wa kĩũkwati. Kavindanĩ kau, ũkunĩkĩli wa mũvĩa wa TIFA wĩonany'a kana kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya nĩmeũkwata mbau maandamano aa, 67 nĩmeũkwata mbau ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũvunzya nzama ya maminista, nayo kĩlungu kya 91 ĩũlũ wa ĩana kya atei ma Azimio na 79 ĩũlũ wa ĩana kya atei ma Kenya Kwanza nĩmeũkwata mbau maandamano ma Gen Z. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kwa wanahabari kuuliza maswali mawili matatu. Onena kwĩsu, mũneeni wa serikali Isaac Mwaũra nĩwaweta kana kwĩanana na mũvĩa wa ũkolany'a wa koti KRA nĩ kana kuma mĩatĩanĩo ya Gen Z yambĩĩa, nthĩ ya Kenya nĩkwatĩte wasya wa bilioni 6. Aweta kana mĩatĩanĩo ĩĩ ĩendeea, nthĩ ĩĩ ya Kenya nĩkũendeea na ũkwata wasya mbeange. We cannot forget the business people who have suffered huge losses as their businesses remained closed during the demonstrations, losing billions of shillings. We wish to empathize with them as they strive to recoup their lost incomes. Overall, the country has lost approximately 6 billion shillings, according to KRA, as a result of the demonstrations, and fears abound that if the protests continue, the economy will have a negative impact in this new financial year as well, and you know we have a huge tax hole as a result of the non-passing or the rejection of the finance bill of 346 billion and the carryover of an expenditure from the last year pending bills of about 220 billion. Nĩwaweta kana serikali nĩyendee na kwĩkĩa vitii kwaĩlangya uchumi wa nthĩ ĩĩ ĩtina wa Kenya kũleana na finance bill. Waweta mũtalatala ũũ wa kĩnandũ tonesa kũkĩlya uchumi wa nthĩ ĩĩ. Vala ĩngĩ waweta kana vena ndĩvi ĩtiele wenda pending bills sya bilioni 220. Nchi ambayo ndio na uchumi mkubwa zaidi katika kanda la Afrika Mashariki na inaorodheka kama nambari 3 na 4 hapo hivyo katika kusini kwa jangwa la Sahara. Kwa hivyo ningependa kuwaambia Wakenya, tuna nchi ambayo ni nzuri, tupatie hii serikali muda, kwa sababu serikali hata haijafikisha miaka 2 tangu iweze kuingia mamlakani. Tumpatie Mheshimiwa Rais nafasi. Kama ilikuwa ni mambo ya utendakazi, basi ana nafasi nzuri zaidi ya kuteua baraza lingine la mawaziri kulingana na matakwa ya Wakenya. O ta ũu nĩwataa amũika aa ma Gen Z maekane na mĩatĩanĩo ĩĩ, ũweta kana Mũsumbĩ William Ruto e ngũnũ kũĩkĩĩthya kana nthĩ ĩĩ nĩyatĩĩa mĩao. Tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi. Vijana wetu, tuweze kuwa tuna hayo mazungumzo, kwa sababu mambo yamesikika. Mheshimiwa Rais hata amekuja kwenye X Space akaweza kuzungumza na sisi, na hii serikali iko tayari kuwajibika na kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yameangaziwa ama yameweza kusemwa na wananchi yaweze kuchunguza zaidi, yataweza kufanyika kulingana na hilo. Na pia niseme kwamba tusijaribu kuweza kutumiwa vibaya na watu kutoka nchi za nje ambao wangelipenda kufadhili vurugu. Hata vyombo vyetu vya habari viweze kuhakikisha kwamba tunafanya kule kuripoti kwa njia ambayo ni sawa. Tau nĩwetie ũekeo kwa niaba ya amwe ma atongoi ma serikali kwonany'a ilovia sya ũwandanĩ ũthing'ĩlĩle kana mũsumbĩ nũkũĩkĩĩthya kana nĩwũkitana na ũlũsani. On behalf of any public official who has been seen to be opulent, proud and arrogant, all of us, I wish to issue an unreserved apology to the people of Kenya and wish to say that going forward, public officials shall demonstrate responsibility and humility as has been instructed by our appointing authority and our president. Kavindanĩ kaa, kwĩanana na ũkunĩkĩli wa TIFA nĩ kana Akenya kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa 100 nĩmeũkwata mbau mĩatĩanĩo ĩĩ ya Gen Z. Kĩlungu kya 91 kya aatĩĩi ma Azimio na kya 79 kya aatĩĩi ma Kenya Kwanza nĩmeũkwata mbau mĩatĩanĩo ĩĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA. Na ũu wĩ o vo, kĩlungu kya 67 ĩũlũ wa 100 nĩmakwatie mbau ĩtambya ya mũsumbĩ kũvunzya nzama ya maminista. Ũkunĩkĩli ũũ yĩngĩ nũthianie kana kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩmekwenda ũla ũnaĩ minista wa ũtalii Alfred Mutua atũngwe wĩanĩ yĩngĩ, na vala kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa 100 kya Akenya meũmwenda ũla ũnaĩ minista wa nzĩnũmo Mwandu Penina Malonza atũngwe yĩngĩ wĩanĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kaunti ya Kitui nĩyatetheka na ndosi 700,000 sya kũiita indo kuma kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi na indo. Ũũ nĩ kwĩanana na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya kũsanza indo kauntinĩ ya Kitui, ĩseso ĩla yatwaiwa Ndalani wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala Mweke aweta kana kĩeleelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũkĩlya ũĩmi wa indo vaa Kenya ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ nene ĩmanthĩe soko wa nyama nthĩ sya mũingo kũkĩlya ũĩmi. Onesmus. Aĩmi ma indo kauntinĩ ya Kitui nĩmakwĩthĩa maitetheka na nzanzo sya indo syoo kuma kwĩ silikalĩ nene, vala mũvĩa wa indo wanengane ndosi 700,000 kauntinĩ ya Kitui kũtetheesya kũsanza mbũi na malũnga, no kana kwongela nyama. Ii syanenganwe nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩ nene Jonathan Mweke, vala wavingũa ĩseso ya nzanzo kauntinĩ ya Kitui, ĩla yatwaiwa wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Vaa tũkie Kitui County, kana twambĩĩe mũradi wa kũsanza mbũi na malũnga. Twenda kũmina ũwau wĩtawa PPR, ũla ũkwataa mbũi na malũnga, na itũkie na nzanzo 700,000, 700,000, kaa tũhakikishe nĩtwaumya ũwau ũsu mũno vyũ kũno Kitui, na kuma vano twĩthi Embu na tũthi Tharaka Nithi. Ũwau ũũ wa PPR ũthũkĩte vyũ, na wakwata mbũi sitũ, aĩmi maitũ yu methĩawa me na thĩna wa kũmantha soko. Na itũkwatie soko nene mũno ya mbũi, ona ti kũno Kenya, ona kethĩa ve soko kũno Kenya, tũkwatie soko nene kũya Dubai na Saudi Arabia na Kuwait na Iran na kũndũ kũngĩ mũno vyũ. Na andũ asu mendaa nyama yitũ mũno. Mweke nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũmanthĩte masoko ma nyama nthĩ sya nza, na nĩw'o makwenda aĩmi kũsũvĩa ndĩthya yoo no kana matetheke na ũtandĩthya ũũ wa indo. Kwoou twenda ũsanza Kenya yonthe ng'ombe million 22, mbũi million 50, 50, mena malondu 50, kaa tũhakikishe yu tũtwaa indo sitũ sokonĩ nĩsyaĩthĩwa na ĩla quality soko yũũmantha. Ĩngĩ nĩmawete kana matuka ma ũthoosya lĩu wa indo vamwe na ndawa ala matavikĩte kĩwango kĩla kĩkwendeka nĩ silikalĩ vamwe na kũandĩka andũ ala mataĩlĩte nivingĩtwe, vala wenda atandĩthya asu masiany'a mĩtalatala ĩla ĩkwendeka nĩ silikalĩ no kana maendee na ũtandĩthya ũsu na maisũvĩa ndĩthya ya mũĩmi. Mweke nĩwaweta kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe kwĩthĩa ĩitetheka na kambuni wa yĩia kumana na ng'ombe sya yĩia ila syĩ kauntinĩ ya Kitui, vala waweta kana nĩmekĩte mawalany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui no kana kwaka kambuni ũsu. Dairy Kitui no tũneenie na kaunti, na nĩnĩsĩ twĩ na ng'ombe sya yĩia about 16,000. Twenda kũ expand twĩthĩwe na dairy farming ta industry vano Kitui, tũkwate ma cooperatives ta ala me namo sana sana Mount Kenya na Rift Valley ma yĩia, na nĩnĩneenie na ma investors ala methĩawa na factories ya ũseũvya na kũpackage yĩia, na masya kethĩa Kitui no ĩtonye kũproduce yĩia mbingĩ mũno vyũ, no moke kwaka factory vano Kitui ya kwĩka processing ya yĩia. Peter Kalungu nĩ ũmwe wa mũĩthi wa indo na ũla wavikĩa na kũtetheka na nzanzo ii, vala wĩ na mbee wa mbũi 2,000, vala wenda amũika mekony'a na ndĩthya ĩĩ ya indo, vala waweta kana nĩtethetye vanene na mũno ĩlembetanĩ ĩĩ ya Ũkamba. Nambĩĩsye ũvoo wa ũĩmi mwaka wa 2013. Na Kitui yo nĩ dry land, lakini twĩ na PS ta Mweke, na no atethye Kitui mũno, nũndũ ũvoo ũno wa ũĩmi wa nyamũ sya nyamũ, nĩ kĩndũ kĩ maana mũno vyũ. Kuma ĩla nambĩĩsye ũvoo wa kũĩthya mbũi, nambĩĩe o na mbũi nini mũno, nambĩĩe o na mbũi 80, na right now nĩendete vakuvĩ mbũi 3,000, na nonaa syĩnenga mbesa. About 5 years, kĩla mwaka nĩngwataa o mbesa, ũkesa kwĩthĩa no nakwata mbesa nzeo. Lakini nyie ndonya ũkũlya o na iyana ila syĩ PS, ekale nthĩ na iyana ila oyu syĩkw'o, ino Gen Z, site na mawĩa. In fact, ũno nĩ wĩa. Ũno nĩ wĩa. Because ndineena ũkweli. Mbũi ino kĩla mwaka syĩle ũnenga about 6 million. Mbũi mwene, eka ng'ombe. Kwoou, kũĩthya mbũi kwa mwaka ũmwe, mbũi ĩsyaa mala elĩ. Mala elĩ. Kwoou PS nĩũkũlya kwa ndaya, syũke syambĩĩe ũkũno, na nũndũ ũno nĩ wĩa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma Matũngũlũ Mwala kauntinĩ ya Masakũ nũvanĩwe kũtetheka na mũlati wa kĩw'ũ kĩla kyumĩte ũsĩnĩ wa Ndarugu kauntinĩ ya Kiambu na kana kĩthambĩsyo kana filtration plant yĩendee ũseũvw'a kĩsionĩ kya Kĩsekinĩ kũya Kyelenĩ Matũngũlũ. Ũũ waumbũlwa nĩ mũyumbe wa Matũngũlũ ũla watambũa kĩsio kĩĩ kũthũima mũlati ũũ e mũamba na MCA wa Kyelenĩ Grace Bahati na ũla wa Matũngũlũ wa ĩũlũ Mathias Mambo na kũmakĩĩthĩsya ene nthĩ kana itheka syoo syatũmĩka kwaĩlya mũlati ũũ nĩ mekũĩvwa. Mũlati ũũ wĩ ungu wa Africa Development Bank yĩ mũamba na silikalĩ nene. Boniface nũkũtũelesya. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aweta kana nĩ mũlati ũla ũvanĩwe kwĩthwa na ũnĩko mũnene kwĩ ene nthĩ, na kĩw'ũ kĩĩ mbee wa kũvika isionĩ ingĩ, ene nthĩ ala me isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ na Kyelenĩ nĩmeũvikĩa na ũkwata kĩw'ũ kĩĩ. Na ĩno nĩ ĩmwe katika projects ila nene sya national government, ĩla nĩ treatment plant ya kĩw'ũ kya project ĩkwĩtwa Machakos or Mwala Cluster, Matungulu Mwala Cluster Water Project, ĩla treatment plant yĩ vaa Matungulu Kyelenĩ Ward, ũtũi wa Kĩsekinĩ. Na nditũngĩa nau witũ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũnengana kĩtheka e na mũtũi wake, nĩ kana project ĩno yambĩĩe, ona ate compensated, lakini ĩtũ make sure nĩmeũcompensatiwa, nũndũ tweteele the new Kenya Gazette notice ya kũnengana demarcation ya land ĩno. Ĩno ĩ project yĩ maana mũno kwitũ andũ ma Kyelenĩ, ma Matũngũlũ North, nũndũ kĩw'ũ kĩoswa ũsĩ ya Ndarugu ngalĩko ya Kiambu kyũke vava, kĩtreatiwe na kĩifeediwa ĩtangi yĩla yĩakwa kĩĩmanĩ kya Kyanzavĩ vandũ vetawa Nzambanĩ, yĩla yĩũdistribute kĩw'ũ soko wa Katũlye, Mĩlilũ, Kĩkũyũnĩ, na ĩtwasya twongelewe Kosovo, Kwale, Kyelenĩ, Ndũnyũ, Wamanĩ, walika Matũngũlũ North, Ndũnyũ, Wamanĩ, Kĩtĩnĩ, ĩende Kangemi, ĩkakĩle yĩikayata na soko witũ ũla wĩkwĩana vaa wa Sun City. Kwĩthĩwa mũlati ũũ yaĩlwe kwĩsĩla ngwatanĩo, Mule nĩwamenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũtwaa mũtalatala mbungenĩ, no kana kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ itheka syoo ila syakwatwa nthĩnĩ wa mũlati ũyũ nĩmaĩvwa. Gazette notice yauma, ĩnanenga aheshimiwa mwanya matwae mũswada kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ene nthĩ ala itheka syoo siũkwatwa kũdeliver kĩw'ũ kĩĩ kwa mĩsyĩ yoo matonye ũcompensatiwa nĩ silikalĩ kwĩsĩla kwa National Land Commission, which nĩ yo body ĩla ĩnengetwe mwanya wa ũcompensate mwene nthĩ vala veũtethw'a wĩa nĩ silikalĩ. Now we going to cooperate with the contractor, the national government, the county government, and also the implementers of this project. Kwoou, may God bless the project, may God bless the people of Matungulu. And yasya, for the first time, This is a major project. It's more than 4 billion worth of a project to serve the people of Mwala and Matungulu. Ũũ wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kyeleni na ũla wa Matungulu ya ĩũlũ, namo maimenda ene nthĩ kũendeea na kũete ngwatanĩo nthĩnĩ wa athũkũmi ala metha maisũvĩa mũlati ũyũ, kwĩthĩwa ĩngĩ wĩ kĩeleelonĩ kya kũnenga ene nthĩ mawĩa, na mũno mũno amũika. Ĩno ĩendee ya kĩw'ũ kwa andũ ma Kyeleni, twĩ na ũtanu nĩ kwĩntha twĩsĩ twĩntha twĩ first beneficiary ma ũkwata kĩw'ũ kĩĩ. Na kĩla ndonya ũkũlya just the community na the ala mene mongamĩe projects ithi, twende ũthũkũma tũkwatĩanĩe, tũkwatĩanĩe, nũndũ so far project nĩendee nesa, na the community ta andũ ma Kyeleni twĩ na hamu ya kĩw'ũ, tũkyeteelete mũno. Kwoou, na ndiendaa kũassure andũ maitũ ala meele kũcompensatiwa, nĩsĩ no nginya twĩnthe twĩ na title deeds. Kwoou nĩtũũthũkũmana na serikali ya county ya Masakũ na vamwe na society to make sure andũ maitũ nĩmakwata title deeds nĩ kana matonye kũĩvwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwa mĩtũkĩ. Na nĩyo mekwasya kwĩmbaa mawĩa mekw'o, lakini nĩmo mateyumĩlasya. So nĩtũmavoya kwa wingĩ meyumĩlye ĩsethĩa, nũndũ project nĩ nene. It's almost, ũndũ Mheshimiwa Mulu amina weta, almost 4 billion ĩla project nĩ ĩno. So ĩendee ĩkatw'ĩka nĩkathela nginya Kayata. So there's some areas ila syĩkwĩsĩla the north na Kyeleni, nĩkwethĩwa andũ asu makwata mũiko ũla twĩ naw'o, nĩmakwata mawĩa, na Gen Z ĩyumĩlya kwa wingĩ. Kuma 2013 nĩw'o neethĩiwe mũkutano wa mbee wa kĩw'ũ kĩĩ twĩ na Mheshimiwa Kawaya wa Mwala kũũya Masakũ, twĩneenany'a na African Development Bank, ala nĩmo financier ma project ĩno. Na finally, after long discussions, project nĩyanengiwe mũndũ na aemwa ĩ wĩa na timu ya Tanaathi mavĩndũa contractor ũla ĩ site yuyu. Na ĩmwona wĩ ũndũ ũtetheketw'e, no mwĩw'e ũndũ matinga maĩte. Kwoou ithyĩ wĩa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Boniface nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkũetea maũvoo angĩ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnialaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalutya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩa ũmũsola. Embũsa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩtwasyoka ene nthĩ isionĩ sya Kwanya, Mbingonĩ na Ngengi ila syĩ Kaluluinĩ Matuu Yatta nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũvukũa mũtao wa Yatta ĩtina wa kũlindĩka kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩnauie na kwananga cut-offs na kũvinga kũnyaĩĩkya kwa kĩw'ũ isionĩ ii. Ene nthĩ aa measya nĩmeũthĩna mũno nĩ kĩw'ũ, mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kwaka cut-offs nĩ kana kũsiĩĩa mũtao ũũ kũlindĩka. Mũsaũ nũkũtũelesya. Kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩiwe na kũtia mũtao wa Yatta ũla ũtũmĩkaa kwa kĩw'ũ nĩ ene nthĩ aingĩ isionĩ sya Yatta wĩ mũlindĩku, na isio imwe kũema kũkwata kĩw'ũ, yuyu ene nthĩ aya nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũvukũa mũtao ũyũ. Na ĩla tũnekalile nthĩ ta ndũa, nĩtũnoonie mũtao nĩwalindĩkile, na twoona nũseo ithyĩ twĩyumye nĩ kana tũke tũũvukũe, na nĩtwambĩĩe kyumwa kĩngĩ, syumwa ilĩ nthelu, na tũendee nesa. Kwoou nĩenda ũtũngĩa anake ma Ngengi na Mĩtambaasye na Mbĩngonĩ na Kwanya, ithyonthe tũkwatanĩte twĩ mũamba, tũendee nesa nũndũ wa ũvukũa mũtao, nũndũ twĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa kĩw'ũ. Na ũmũnthĩ nĩtũkie kũvukũa mũtao, na ti w'o mũthenya wa mbee. Nĩtũvukũĩte o na kuma syumwa ilĩ mbĩtu, nũndũ mũtao nĩwalikile mũthanga nũndũ wa mbua yĩ mbingĩ, na wausũa mũthanga weethĩa kĩw'ũ kĩivĩta, o na kyatũla kyakua mĩthanga ya malelũ ala me ĩtheo. Na ithyĩ andũ ma kĩsio kĩĩ, twĩ ngwatanĩo tũendee na ũthesya mũtao nĩ kenda kĩw'ũ kyũke. Ene nthĩ isionĩ ithi meweta ta methĩĩtwe na mũo wa kĩw'ũ ĩtina wa kĩw'ũ kũeka ũvika isionĩ ithi, ũndũ ũla ũtumĩte o na nyamũ sya kĩthekanĩ kuma kĩthekanĩ kya B2 kwambĩĩa kumĩla na kwananga malĩu moo kavindanĩ kala siũmantha kĩw'ũ. Kwitũ Ngengi nĩtũthĩnaw'a nĩ nyamũ ila syumaa vu B2 syũkĩte ũmantha kĩw'ũ kũu kwitũ mĩsyĩ na siitũĩa mĩũnda. Nĩtũnga mũvea kwa nguruvu ĩla yitũ yĩyumĩtye kwondũ wa kũvukũa mũtao. Nĩmeyumĩtye na vai kĩndũ manengawe. Na ĩngĩ tĩtũnga mũvea nĩkwĩthĩwa ĩla kĩw'ũ kĩkũvĩta, amama twĩtha twatetheka nĩkwĩthĩwa twĩna wĩa mũito tũikua kĩw'ũ kuma kũasa na mĩongo. Kyumwa kĩngĩ kyũkĩte, twĩ ovu nĩtũũkwata kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nĩngũtũngĩa MCA witũ mũvea. Nĩtũnaneenete nake na nũsavotĩie timu ii syĩ vaa mũtaũnĩ ũmũnthĩ. O ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, o vamwe na kũtũngĩĩa cut-offs ila iminĩte na kwanangĩka na kũtuma mũtao ũyũ ũlindĩka. National government, nũndũ ĩno nĩ project ya national government, ĩsisye nĩ kenda cut-off ĩtũngĩĩwe, ĩtetheanĩsye na county government. Twĩvukũaa mũtao nĩ kenda kĩw'ũ kyũke. Kĩw'ũ kĩ vo, lakini kĩivika nũndũ kĩi vandũ kĩvĩtĩla. Mũtao nĩwausũie mũthanga, na yu tũendee na ũveta. Na tũkĩtĩte kwĩyumya, vaketha ve o kũka, kũkatũtetheesya, ũkethĩa no tũtetheanĩsya, wĩthĩa nĩ ũndũ mũseo. Kwondũ ũu, nĩenda ũtũngĩa andũ ma ndũa ya Kwanya, nũndũ meyumĩtye ngoo ĩmwe nĩ kenda tũthesye mũtao. Kĩla kĩngĩ ngũkũlya, nĩkũlya atongoi ma yaku nĩ kenda moke matũtetheesye kũvukũa mũtao, na cut-off yĩitemwa, nũndũ nĩyo ĩkũete mũthanga mũtaũnĩ. Nũndũ issue nene nĩ cut-off. Cut-off yalea ũtũngĩĩwa, ĩla kũkaua, kĩw'ũ kyu kĩkaete mũthanga ĩngĩ, na tũyambĩĩa o zero. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi asya kana silikalĩ nĩyĩendee kũthũkũma na imanyĩsyo kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana amũika ala mamina sukulu mena ũtũĩka wa kwĩana kũmatetheesya kũlika mawĩanĩ. Mudavadi asya kana amũika aa nĩ ma vata mũno nthĩnĩ wa kũsongya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na mbee. We will take up the issues that relate to us working even more closely with you for the young people who will be taking up opportunities outside our borders. The opportunities keep coming up. Whereas Africa is experiencing a very high youth population, 70% of our young people, of our population, 1.4 billion, is primarily a young population. Other parts of the world are experiencing a crisis of an aging majority, aging population. So the opportunities are very clear if we position ourselves well in terms of the people we produce in our country. Competent, and the truth be told, the bulk of the diaspora that we have who work outside, one thing that has been also making Kenya stand out is that our young people out there have been primarily a very disciplined team in these various countries. Comparatively, without me mentioning specific countries, when you get the feedback that who would you prefer, they tend to tell you that we'd prefer the Kenyan people. I want to also send a message of appeal to our young people as they speak to us on other aspects of the economy and governance in the country. I also appeal to them that also do not undermine the credentials of a disciplined youth that emerges from Kenya. Makundi ma andũ ala me mamutha me mwanya kwa vamwe nĩmakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto amanenge myanya ĩlĩ ya maminista nthĩnĩ wa ũnyuvi wa nzama nzaũ ĩla yũkĩte. Maineena mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmaweta nthĩnĩ wa nzama ya maminista ĩla ĩnenũkiw'e yĩnaĩ nzeũvye nesa kĩ-mĩao, na myanya ĩĩ nzaũ nĩyaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana andũ ala me mamutha me mwanya o namo mainavathũlwa. Ĩngĩ nĩmaweta ve na vata wa ũneenany'a ũtwaiwe kũsiĩĩa mũisyo wa maandamano aa methĩĩtwe maitwaiwe kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Dialogue is the cornerstone for resolving our differences. We urge all stakeholders to engage in constructive dialogue to foster understanding and chart a path forward that respects the rights and dignity of every citizen, as we have done before. We reaffirm our commitment to working collaboratively with the government to build a more inclusive and prosperous nation. Kwa masyĩtwa nĩtawa Catherine Syokau, nĩ mũtetezi wa andũ ala mena ulemavu. Nthĩnĩ wa maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya, nĩtwĩsĩ kwĩna maandamano, nĩtwĩsĩ finance bill nĩna mũsumbĩ witũ nũnamĩleile na amĩvunzya, na avunzya cabinet yake. Na maswala ala ithyĩ meũtũgusa ta andũ ala mena ulemavu nĩ kũmũkũlya mũsumbĩ witũ, ĩla ũkwĩtha aiseũvya cabinet yake next, appoint andũ elĩ mena ulemavu, kenda twĩthe twĩna representation ĩla yaĩlĩte. Nĩkwĩthĩwa ĩla tũte na andũ maũtũtetea na maũtũneenea, maũndũ maitũ ta andũ mena ulemavu maitonya kũvika vaya mbee. Na kwa kĩtumi kĩu, eeka ũu, etha ayathĩsya watho ũla wĩ nthĩnĩ wa katiba kaitũ, nthĩnĩ wa Article 54, clause 2, na nthĩnĩ wa Article 81, clause C. Kwoou twĩkũlya mũsumbĩ witũ ethe ũndũ wĩthaa na ngoo nene na atũnenga PS wĩna ulemavu na spokesperson wa government, aendee kũtũnenga appointive positions ta andũ ala twĩna disability, nũndũ nĩtũsomete na nĩtwenda mawĩa, na twĩ andũ anini, twĩ andũ ma mũika, lakini tũina mawĩa. Kwoou twĩmũkũlya kwa ndaĩa ethe na ngoo nzeo na wendi mũseo wa kũtimiza katiba ũndũ kaĩle. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda aũnengeleelye maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tumaala saa 3:30 nĩtũkũka ĩngĩ.